Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buli yóre. Aijja haillar hóbor onora añára zendilla fúnir dekír hísabe Bangladecór Prime Minister Tarek Rahman Malaysiar maze visit goijjé. Malaysiar maze visit goijjé de héçe zati tará dini decór mutallek ziín tarár loi taallukat asé, córdori asé, hámdordi, ador muhábbot, dini decór taalluk, iínor ekkán agreement sacúk yían háma óibo. Tará dini decór mutallek yían baade yó hás gorí éçe Rohingya refugee ókkolor mutallek ziyán hotá hoiyé yían de asé Rohingya koumottú fúnon beci zorurot hísabe añí onoráre bettá gorí buzái di. Ei auddi time hoddúr Borma zubanor mediattú hóborgán publish goijjé. Tarík óilde Junor 24 tarík, 2020 sóoriya. Bóut gom ni hoóde headline maze leké de, Rohingyar mamela yíanoré Bormar loiyóre de asé mili zuliyóre Rohingya refugee ókkolóre de asé ítara wafes dibálla buliyóre Bangladec ar de Malaysia ye mili zuli Bormar loiyóre de hotábattára hoibálla, mocora ókkol goríbolla, Borma hókumot loiyóre ítara ham gorí zaibou. En hoiyóre headline maze lekké. Yían nisottú leké de, Malaysiar maze asé de Rohingya refugee ókkolor ziín de asé, bedona ókkol asé. Bormar loiyóre, Bormar de asé, mani, ana fain ókkol loiyóre, Borma hókumotor zimmadar ókkol loiyóre, ei Rohingyar mosola, Rohingya refugeer mosola yíanoré hál goríbolla buliyóre Rohingya refugee de asé lamba time loiyóre de asé Bormar maze tái fare fana, cántir sáte. Iínor mutallek ASEAN committeer mani kaida kanun mozin. ASEAN committeer kaida kanun mozin Borma yadde, ya Malaysia yadde Bangladecór uinjícóu yadde Malaysiar uinjícóu Doctor Anwar, íba yadde mili zuliyóre ham gorí zaibou en hoóde. Zone, Malaysiar Prime Minister adde Bangladecór Prime Minister loiyóre mili zuli Borma hókumotor zimmadar ókkol loiyóre de asé ítara meeting goríbolla buli kucíc goríbou, take Rohingyar refugee ókkolor bedona zendilla asé, mani, yíanoré mitai félaibolla Rohingya refugee ókkol, Rohingya ókkol Arkanor maze lamba time loiyóre tái fare fán, ítara Borma hókumotor zimmadar ókkol loiyóre dol óiyore hotábattára hoibálla borfur kucíc gorí zaibou en hoóde zinis. Yíanor mutalek ítara hotá hoiyé en hoóde. Te nisottú leké de Malaysia de Bangladece mili zuli ítara Rohingya refugeer mosola yíanoré de asé pecin goríbolla buliyóre de asé mozbutir sáte dini dece ham gorí zaibou. Yíanor uore ítara ettefak óiye en hoóde. Te Bormar ziín de asé, Borma hókumotor zimmadar ókkol asé, hítarar loi bóle dehá goríyore, kúla tomakar de asé zendilla kaida kanun asé. Borma, mani Bangladecór, Bangladec adde Malaysia ye mili zuli Borma hókumot loiyóre dehá goríyore kúla tomakar kaida kanun mozin. Kúla tomakar kaida kanun mozin ítara zendilla gorá foré héen goríyore Rohingya refugee ókkololla wafesilla de asé ítara ham gorí zaibou mozbutir sáte en hoóde. Te aró beci lamba lekí mor báiyain, eçé main hotá óilde ziyán hoiyé yían. Bangladecór Prime Minister Tarek Rahman Malaysiar maze visit goijjé, tará dini decór mutallek ziín de asé agreement ókkol gorá foré híin gorí baade yó dini decór maze Rohingya refugee asé hísabe, te Rohingya refugee ókkololla buliyóre ítara ekkán Borma hókumotor zimmadar ókkol loiyóre de asé ítara mili zuli dehá goríyore ekkán bóle rasta neelaibou mozbutir sáte ítara gorí zaibou ham yían en hoór. Ar goríbou de yían de asé kúla tomakar kaida kanun mozin ítara gorí zaibou de. Zone yían mozin gorí zai Rohingya refugee ókkolore de asé lamba time loiyóre ítara hók loi ítara de asé ítara issa mozin ítara decót zagi faribálla ham gorí zaibou dini dece mili zuli. En hoiyóre ítara dini dece de asé yíano agreement goijjé, yíano de asé ítara ettefak goijjé, mani sacúk goijjé en hoóde diya. Te eçé ekkán baicca gorí ekkán gura mikká sual feida óde ki zano ni? ASEAN committee hoóde, ASEAN committee maze Borma Min Aung Hlaing ore de asé eçé uçíbolla buli meeting ot ítarar fúañti cámil óibolla buli ijazot nái, aijja foijjonto no de. Toi eçé ítara dini dece hoódde ASEAN komitir zendilla asé, kaida kanun asé, hé mozin de asé añára gorí zaiyum en hoódde. Tóile eçé ekkán sual uçédde, ASEAN komitir maze de Bormare dakil dibálla, Bormare mani uçíbálla de ASEAN komitir torfóttu ijazot nái. Toi ijazot no táileyó ei yiántu buzá zadde, ki hotá yián Min Aung Hlaing de asé, နိုင်ငံတော်သမ္မတ boni baade Sinar maze foila to India doura goijjé. Baade Sinar maze doura goijjé de yó Sinar Xi Jinping e hoiyé de asé. Xi Jinping e hoiyé de hondilla Min Aung Hlaing ore de asé, နိုင်ငံတော်သမ္မတ buli hoi, íte de asé, tiya, ete MVP goijjé. Lekkan goijjé, foila cúrur maze Sinai. Duniyai no manile no manuk goi, kulo no mage, no mage, no manuk goi. Sine de asé, Min Aung Hlaing ore Bormar နိုင်ငံတော်သမ္မတ hoiyóre ete MVP goijjé. Hotá buzón né? Ete MVP goribar fúañti fúañti aró ki hoiyé Xi Jinping e? ASEAN komitir maze de asé, Bormare matawan, Bormaye de asé, eçe uçí, eçe de asé, ASEAN komitir kaida kanun mozin agor dilla, ítara eçe mitin wagaira gorí faraban, hotábatta hoi faraban, ASEAN komiti loi yó milai dibo buli hoiyóre Xi Jinping e hoiyé de asé. Tóile ebar hotá yián eçe aiccé. Bangladecor Prime Minister Malaysiar maze doura goijjé de eçe dini dece de asé, mocuwara goijjé de eçe yó ASEAN komiti sual aiccé. Eçe yó ki hoór? Añára Bangladec loiyóre Malaysia loi mili zuli Rohingya refugee r mutallek Bormar zimma, hókumotor zimmadar ókkol loiyóre. Saiyó ekbar Mog bagili no. Ulda buziba saiyó, Mog bagili no. Borma hókumot loi, hókumotor zimmadar ókkol loi mocuwara goríbolla kucíc goijjúm, dol óibolla kucíc goijjúm, taki añára ASEAN komitir kaida kanun mozin añára mili zuliyóre añára ham gorí zaiyum, taki Rohingya ókkol tarár zagar maze tará wafes zai fare fán, Borma hókumot loi añára hotá hoiyum. En hoddúa. Toi eçe yó ASEAN komitir hotá aiccé. Buzón né? Tóile buzá zadde, ASEAN komitir maze Borma age zaiyóre ódde dakil di faribo, mitin ot gaira uçí faribo, kiyólla ehón zorurot óiye de. Ehón Min Aung Hlaing ottu zorurot no. Refugee Rohingya zeçe zeçe asé, ítarattu zorurot de. Sina de Min Aung Hlaing or fúañti asé de asé. Ziín gorá foré Bormar maze bekkún Sinaye gorí der. Min Aung Hlaing ore zeddúr gorá foré. Hatta decor maze bagi party re operation gorá foré de, nemi silin gorá foré de, ín maze yó borpur Sinaye modot gorí zadde dehór. Hon, fottí din de asé hawai hamala ókkol gorér de, hás gorí Kyaukpyu maze dehór onora, Mog bagi zeçe zeçe kobza goijjé, ínore wafes loibolla buli borpur Sinaye de asé Min Aung Hlaing ore modot gorí zar. Tóile Min Aung Hlaing e de asé yar age ASEAN komitir mani Malaysiar maze ne hoçé añáttu forai giyé goi, eçe uggwá boiçók maze de asé, Min Aung Hlaing ore no mataibo hoi. Eçe uçí no faribo hoi. En hoiyére ar Raciyaye ki hoi hoór na? Raciyar bilati marbundine hoódde, ASEAN komitir maze Min Aung Hlaing uçí no faille, boiçók zeçe, zenno óibo, zeçe óibo, tokriban Malaysiar maze manla. Tóile boiçók íba Malaysiar maze no goijjum, kiyólla eçe Min Aung Hlaing de zai no faribo hoór. Hé, boiçók íba, ASEAN komitir boiçók íba de asé añára, eçe añí Moscow maze goijjum de. Mani, Raciar maze goijjum de, taki Min Aung Hlaing eçe aái fare fán. Kiyólla Min Aung Hlaing loiyóre Racia loi tar talukat asé, eçe de asé safar asé, safarat loiyóre de asé, tar gehri talukat. Racian bolo hoiyé de Borma hókumot. Ei hísabe, ore Min Aung Hlaing uçí no faille yó, eçe uçí faribo. Ei hísabe, ASEAN komitir boiçók íba de asé, Malaysiar na hoçé íbare cancel gorí di, boiçók íba hoçé goijjíl, Vladimir Putin e Raciar maze goijjíl, héçe ódde Min Aung Hlaing uçí faijjé. Hotá buzón né? Tóile ek dháktu no óile ar dháktu ítara fúañti boli dhoóñr gua asé hísabe, Sina Racia asé hísabe, Min Aung Hlaing e duniyar uddé kiyar no goré. Hotá buzón né? ASEAN komitir Min Aung Hlaing ottu zorurot no. Ar buzá mozin buijjó né? Ehón ASEAN komitir ottu zorurot diyé de Min Aung Hlaing or. Kiyólla Rohingyar mosala loiyóre. Hotá buzón né? Etolla hoódde ASEAN komitir lockdown, lock nileyóre mile de, endilla goríyóre añára Bangladec adde Malaysia ye Rohingya refugee r mutallek Borma hókumotor zimmadar loi hotábatta hoibolla borpur kucíc gorí zaiyum, en hoódde. Ei beci buzibar hotá, beci báfibar hotá. Min Aung Hlaing ore de asé, Cokdor maze military ye háwai hámala goijjé de, ére de asé, ite dheñya goijjé. En hoódde, ei Cokdor maze diya. Aró bout hóbor tuli aiccé. Arkan News ottu añí screenshot mari di diya, yián Arkan hóbor tuli aiccé de. Ede de Cokdor hóbor diya no. Hás gorí Cokdor maze beci beci bom mari goijjé military hókumote. Kiyólla goijjé de ére, Min Aung Hlaing ére giyé de hóbor fai diyan, Hoto mobile location diye hoto. Ói tumi mane eçe giyé de yián, military hókumote hóbor fai, location fai, ére de asé, thík gorí maijjé de zaga mozin. Buzónne? Te aró oinno hóbor ki uçí aiccé de asé, lekin tumi ene giya duk faiyé en hoódde, aijjó mosjid iyan aijjó confirm no óiye. Hono media ot hoódde Bangladecor Rohingya refugee camp or maze, UN or hospital or maze daga giyé, thík giyé, Kutupalong ot en hoór. Ar hono media ot hoódde no, ite kiyó to tuli aiyóre, gali óiye, iyan daiyóre Arkan giyé. Héçe de asé military, héçe bombari goijjé. En hoódde fúniba. Aijjó ite jahannamot giyé hoódde hotá iyan de asé confirm no óiye. Min Aung Hlaing de asé, နိုင်ငံတော်သမ္မတ bonilé óti, endilla operation cúru goijjé bagi ókkolor uore, hásaton Arkanor maze Mog bagir uore. Onora deikkó fúinno de óibo, fanir laine adde hawai laine zobordos bombari goijjé, hás gorí Kiyoktor maze. Toi Kiyoktor maze bombari goijjé de bóle, Mog bagir gaun saun tumiyan nai Kiyoktor maze asé hoiyóre fúniyóre, borabor hóbor loiyóre, tiza hóbor loiyóre, ei tumiyan nai Kiyoktor maze de yián hóbor fai, military hókumot de asé zobordos bombari goijjé Kiyoktor maze. Eçé hoito zadde, military hókumote hawai hamla goijjé de eçé Kiyoktor maze, Mog bagir tumiyan nai de asé, deña ya goijjé duk faiyé buli ere zana giyé yián hoódde. Buijjó né? Yiánor maze banai dur hoiyé de. Arekkán hóbor maze añí aní diyum, Burmese leká loiyóre, yiánor maze hoódde hondilla. Mog bagir tumiyan nai ore de asé, military hókumote hawai hamla goijjé de eçé de asé, ite deña ya goijjé. Mane duk faiyé, zohómi óiye, dabai goríbolla buli ere Kutupalong or enti de asé, refugee camp or enti ere hoçé faraiyé buli Bangladecot. Faraiyé de eçé ite mara giyé, jahannamot giyé. En hoiyóre hóbor maze uçí aiccé de asé. Te yián onora tiza hóbor só, añárar mastor báiyain asó, media wala báiyain asó. Te hásaton, military hókumot de asé, Kiyokto óite yián to hokkán zagar maze de asé, military hókumote bombari goijjé de, yián de asé, tumiyan nai héçe yián maze asé buli hoiyé, maincé buli public e hoiyé de, hóbor hoiyé de, tumiyan nai yián asé en hoiyóre. Buijjó né? Te endilla hóbor loiyóre, tiza hóbor loiyóre bombari goijjé de en hoódde. Te eçé ki hoódde, tumiyan nai de asé duk faiyé, deña ya goijjé, ar ki hoódde, deña ya goijjé duk faiyé de yián la buli dabai goríbolla buli de asé, faraiyóre de asé, Kutupalong or enti Bangladecot faraiyé de eçé, ite mara giyé, jahannamot giyé en hoór. Te onora hóbor só, te sóiyi ódde óile de asé oinno media ttú uçí aibó aró. Kiyólla yián ttú de asé beca beci bombari goijjé military hókumote, hás gorí Arkanor maze, hás gorí Kiyoktor maze, buijjó né? Ar oinno elakat goijjé de asé. Ei, cúkran, assalamu alaikum. Accá, madam ókkolor gaun saun, Mog bagir gaun saun, tumiyan nai ore de asé, military hókumote zaga mozin, buijjó né? Ite honnot táke yián de asé zaga mozin, military hókumote de asé hawai hamla goijjé, bombari goijjé de eçé de asé ite beci hótara duk faiyé buli. Tumiyan nai, buijjó né? Duk faiyé de yián olla buli ore, e Jun soledde, e macor Junor 23 tarikor din, goto hailla, en hoór, 23 tarikor din óile goto hailla eriya. 3 bazi 17 minitor maze ite Bangladecor ekule Kutu hoódde, Kutupalong óibo diri. Kutu, UN or mane ziyán de asé hospital asé Kutupalong or maze, UN or ziyán de asé, dóka de sakangor de asé, mane refugee camp or ziyán hospital asé, UN or hospital area. Yián or maze dabai goríbolla buli ite buli aiccé. Buijjó né? Dabai goríbar somot maze de asé ite eçé mara giyé en hoór. Ite jahannamot giyé en hoór. Hotá buijjó né? Te yián aró ekkán hóbor media zoriya onora só, ta talukat gorí só, onora telefon kontak gorí só, kiyólla ite Bangladecor Rohingya refugee camp or Kutupalong maze UN or hospital asé de, eçé dabai goittó aiccé de, eçé mara giyé de en hoór. Tumi ani. Hotá buzón né? Te inde asé kola halami ki hóbor ende lager mottí. Te onora yó só, sóiyi hóbor ódde óile, eçé group or sáñte hoi diyo, mediar bái ende, media ola bái ende hoi diyo. Ar ekkán gorí age gorí só age. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.